W teatrze jak pracowałam, przyjechali Amerykanie. Teatr ze Stanów. Nie pamiętam z jakiego miasta byli. Ale kurwa, co mnie utknęło? Kurwa ty, co mnie utknęło, jak przychodziłam korytarzem, bo drzwi były potwierane w garderobie. Patrzę, kurwa, co to jest? Ja mówię, kurwa, Indianie. Jest, kolorowe pióra. Tu bajera, wiesz, frunzelki, tu tego, nie? Pytam się tłumaczki. Młoda, co to jest? Ona mówi, siuksy. Kurwa, co? Siuksy. Ale jaki wypas, siuksy. Indianie siuksy się nazywali. Bo są siuksy i apacze. Apache maluje, a siuksy nie. Apacze mają białe pióra, turkusowe koraliki, a siuksy bez koralików. Tylko takie ciemne pióra z orła, wiesz? Taki ten, nie orzeł, taki wiesz, takie brązowe bajery, wiesz? Kurwa, bajera, kurwa. Siuksy. Kurwa, ale wypas mój ci, chyba z 8 ich było. I ja między nimi, zdjęcie co zrobiłam, kurwa, mój ci czad jak chuj. A tłumaczka też wyglądała? Tak, nie, tłumaczka normalnie, spoko, nie. Współcześnie, nie? No ale też te bajery takie, wiesz, siuksy, te koraliki, te bajery, wiesz, te turkusiki, chujiki. A jak oni się zachowywali, jak Indianie? Co? Nie, no jak Indianie? Normalnie jak my przecież, no jak się zachowywali? Śpiewali, tańczyli, bajerowali, wiesz. No i co to była za sztuka, o czym ona była? Co? O plemieniu indiańskim, siuksy. Tańczyli, no wiesz, nie wiesz jak Indianie tańczą, okłosy, wiesz, takie to, wiesz, i ciu. Tańczący z wilkami. O, dokładnie, no, tańczący z wilkami, to był film, kurwa, ja pierdolę.